وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée dan bui beudôh. Rupane ék tameusu ka 3 buleuen ka. Meusu sabe-sabe tiep-tiep malam meusu. Bukai lé, nyang peureulée peugah, "Rabbana zalamna," hai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalem droe, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," sungguh kamoe ureuëng nyang... Nyan, Nabi Adam bak babah "Rabbana zalamna." Di Nabi Yunus, watée jiuet lé eungkot lam pruet eungkot. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta, hana Tuhan kecuali Droeneuh, ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin, sesungguhnya aku termasuk orang yang zalim. Nabi Yunus peugah droe zalim. Nabi Adam peugah droe zalim. I Nabi geutanyoe Nabi Muhammad hana pre-pre malam, hana pre-pre watée bak babah astaghfirullahal azim. Na nyang peugah 70 goe simalam, na nyang peugah 100 goe. Istighfar Nabi lakée amphon bak Allah. Padahai ureuëng nyoe mandum cit ka ureuëng meudosa, tapi peugah droe meudosa. Nyoe nyang luar biasa. Hana ureuëng hana salah peugah droe salah. Geutanyoe meubalek, geutanyoe cukôp le salah peugah droe beutôi. Ya, inan salah nyoe. Sangkira meupeugah-peugah droe salah Teungku, cukôp gét donya nyoe. Hana patéh. Bék peugah-peugah salah. I Teungku peugah, lôn peugah salah. I ureuëng laén pih hana peugah salah Teungku, kamoe je salah Teungku. Kamoe salah Walid hai. Geuseuôt lé Walid, pane droeneuh salah. Lôn kon Walid, kamoe salah. Meupeugah-peugah droe salah. Ci neueu beuh, rumoh tangga tanyoe aman meunyoe peugah droe salah. Bék lé na deungoe mantong biôh teuk. Beudôh lakoe geuwoe teungoh malam. Nyoe adak hana deuh lé keunan hana peue-peue. Keunoe neueu, pane na keunan hana asli, keunoe ata asli. Droeneuh até kana asli nyang fotokopi galak, anu cukôp gura ureuëng. Ka. Patot keu ureuëng singét keudeh geu-eu sabe. Ci neueu meunyoe tem peugah droe salah, ban geuwoe lakoe teungoh malam. Tidin. Meunan troh geubeudôh peurumoh geuplueng. Geubuka pintoe. Buka pintoe geuteugom ju bak jaroe lakoe geucôm. Meunan cap geuwoe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutamong ju dalam. Watée trok dalam sab, tanyoe ngon lakoe ci deungoe. Watée geuwoe lakoe bék tanyong dari pane. Bék tanyong dari pane. Peue cit? Puta lôn peugét. Tanyong bak lakoe, puta lôn, nyang beutingat malam nyoe, bék tanyong pane. Gara karu, gara-gara tanyong pane. Nya, ban geuwoe lakoe, pane neuwoe? Sôi lakoe, peudawa. Peudawa tah? Peudawa puntông. Jih peudawa dua boh na, peudawa rayeuk, peudawa puntông. Geupike lé lakoe, geuseuôt peudawa puntông, ngak puntông dawa. Rupanya panyang dawa tangé. Peudawa puntông. Bak soe? Bak Sidin. Sidin teuh? Sidin, Sidin Bausen. Bausen teuh? Usen ma keuh? Ka phon? Nyang keuh inan phon karu. Soe peurumoh, "Mak mama that, gak-gak tatanyong bak droeneuh han kan droe." Nyang keuh inan phon karu. Bék nyan tanyong, puta lôn peugét. Puta lôn peugét. Lôn peugét ie, jeuet keu lakoe. Peue ie lôn peugét? Teh tarék. I peurumoh meuhi bangai bacut. Geujak u dapu tinggai geukiban teh tarék. Hantom kudeungoe kée teh tarék. Palak geumeupeugét teuk teh lam ciriek geuboh taloh meugeuhu teuk ukeue lakoe. Geutanyong lakoe, "Puta nyang ka kamoe buet?" Neupeugah teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Lé geupeuduek ie nan, geuduek aju peurumoh sampéng lakoe, meugeuceupet bak sapai. Ceupet bak sapai lakoe, uma, masya Allah. Keudeh bak bahu sia, dudoe meugeuklik teuk peurumoh geuh. Geutanyong lé lakoe, "Pakon?" "Sakét pruet kah nyoe?" "Kon." "Peue cit? Keu ulée keuh?" "Kon." "Peue cit, ma keuh maté?" "Laén peugah nyan. Peue cit ka klik ka bunoe kah?" "Bang, neupeumeu'ah lôn." "Pakon, Bang?" "Lôn selingkuh." Geutanyong lakoe, "Ka treb?" "Na lom 3 buleuen barô." "Pat ngon pane aneuk agam?" "Bèk tanyong lé, neupeumeu'ah ju keudeh." "Pat ka meuturi?" "I WA, Bang. Ikirém tapi di malam, ai kuteun ikheun sayang. Lepak iteumeung lom boh ilôn." Duda meugeuklik di lakoe geuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Geutanyong peurumoh, "Keupeue neuklik droeneuh?" Geutôi lakoe ikèe pih lagèe ka. "Mai droeneuh treb ka?" "Ikèe 5 buleuen ka." "Mai droeneuh pat meuturi ngon sinoe nyan?" "Bak Facebook. Tiep malam di inbox gue, ikirém gamba uma, ikirém gamba, kuteun. Teku, badan jih lagèe bau pa ka raya. Jih bau badan ni bina ka apa aku bina na." Itu oleh peurumoh, "Bang, neupeumeu'ah lôn, Bang, ikah pih ka peumeu'ah lôn. Ikah teungoh-ngoh bèk lé. Ilôn pih bèk lé cit, Bang. Nyoe cit gara-gara HP haram jadah nyan. Kacok HP nyan keunoe kaba, gara-gara HP Android nyoe seulama jeuet kirim-kirim gamba, jeuet video call kaba keunoe tapéh. Geucok palée pam, pam, pam HP haram jadah. Gara-gara HP nyoe hanco di rumoh tangga nyoe." Geutanyong peurumoh, "Man ukeue teuh taneuk telepon keu Bang, tabloe HP ten-ten mantong." Aman, bandua lé nyan ka, oh, lu klik-klik raya-raya. Ka keu lagèe jih laju berpelukan. Tapi meunyoe han tatem talo, ya banyak reuloh rumoh tangga tanyoe, malah salah geutanyoe, rot keu salah gob. Watèe geuwoe lakoe geutunyok peurumoh cikah hanjeuet pakèk. Geusoe peurumoh, "Mak, nakeuh keu gob hanjeuet pakèk. Nam boh aneuk miet jeuet neupakèk lôn. Watèe nyoe ka hanjeuet pakèk lé." Salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. Bujak rumoh Pak Geuchik. Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Cuba neubayangkan poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Di Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh buat KTP gob, bèk orang laén. Nyoe na rencana peupakè lôn ngon Pak Geuchik tang malam nyoe phon. Trok bak rumoh Pak Geuchik mantong pakè, trok keunan udong ikeue Pak Geuchik pakè kutoh. Nyoe Pak Geuchik lôn peugah bak droeneuh, inong hanjeuet pakèk. Geutôi lé peurumoh, "Hanjeuet pakèk, hanjeuet pakèk. Nam boh aneuk jeuet pakèk. Meunyoe hanjeuet pakèk lôn, keupeue neumeukawen ngon lôn, daripada hana meukawen ngon tiang Telkomsel." Neu Pak Geuchik itu lôn, cit salah jih. Oh, bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah. Pak Geuchik meunoe lé. Apalagi sama dia, hana keutoh mu. Teududoe geutôi lakoe, salah droeneuh Pak Geuchik. Alet ma keu Geuchik salah keuh. Gara-gara salah tanyoe, rot keu salah gob lom. Tanyoe tapeuke tapi keudroe-droe, tapeusalah keuchik lam gampông, tapeusalah nyoe, tapeusalah jih. Nyan kalon, maka nabi-nabi jameun peugah droe salah. "Rabbana zalamna," hai Tuhan kamoe, kheun Nabi Adam, phon kon Nabi Adam peugah salah droe. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rupanya hana pri-pri doa nyan. Doa Nabi Adam nyan mengenai dengan nyan nungku baina samawati wal ard, meugantung doa antara langét ngon bumoe. Hana teumbus watèe. Pajan barô geutueng doa Nabi Adam, bak 10 Muharram cit teungku kalon peristiwa 10 Muharram lam kitab Yannah, geupeugah inan phon laju meureumpok. Asyura 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Rupanya geutueng taubat Nabi Adam bak geukayét doa Nabi Adam, geutawasul doa. Nam phom tawasul? Geucangkok doa meunyoe basa geutanyoe, geujangkok laén. Keuji tanyoe doa tanyoe ngat geutueng lé Allah cangkok bak gob. Nyoe doa cangkok bak gob. Maka tanyoe jak bak kubu ureuëng malém jak meudoá. Nyang keujeuet na peundapat ureuëng gob kon sisat meudoá bak kubu. Meunyoe tameudoá bak kubu cit sisat, hai bangai hai. Tapi nyang geupeubuet lé ureuëng Aceh kon geumeudoá bak kubu, geumeudoá bak Allah, geukayét droe geuh keunan. Maka ci neukalon teutawasul doá geutanyoe. Maka bak tabaca doá tanyoe taneuk kirém Fatihah keu mak teuh nyang ka lam kubu. Tapi watée tapeuphon, ila hadratin Nabi. Ya, ka keu Nabi lé phon. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya'i wal mursalin. Ka ubena anbiya-anbiya mandum, wal mursalin dan para rasul. Wa ilal malaikatil muqarrabin. Ka cawiek bak malaikat lé. Malaikat, seluruh malaikat nyang toe ngon Allah muqarrabin. Alheuh nyan wasyuhada'i wassalihin. Takait bak syuhada-syuhada, ureuëng syahid dan ureuëng-ureuëng saleh. Alheuh nyan summa khususan ila ruhi sahibi tariqati, nyang po tarekat, wa ahli salsilati, kepada po salsilah. Alheuh nyan ila ruhi man ajazani hazihi tariqati, kepada ureuëng nyang jok po tarekat, nyang jok peutarekat lôn nyoe. Alheuh nyan wa ila ruhi ummi. Ya, baru keu mak teuh. Al-Fatihah. Ya, neukalon takait doá. Nabi Adam geukait doá ngku. Dudoe neukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Ya, neuamphon ngon Nabi Muhammad. Watée meuceukat ngon beureukat Muhammad, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teupat aras? Aras bak langét keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? Iya teuh langét keunam. Nyang bék tanyong lé langét keunam, hai kuam dawa lé ngon droeneuh. Ka jula. Rupanya aras meugok-gok. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom geupeugét? Nabi Muhammad golom geupeugét lé Allah. Nya, tapi Nabi Adam ka geumeudoa. Pat katuri? "Wa lam akhluquhu, belum aku ciptakan." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupasoe roh, neupruh roh lam tuboh lôn. Roh geupeuék rot ujong gaki. Iék, iék roh, iék trok bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt ibeudôh iék, iék trok bak pusat ipiôh. Dari pusat iék trok bak dada ipiôh. Dari dada siap trok keunoe bak reukueng, hinoe ipiôh. Nya, nyang keujeuet tanyoe tageusut nyawöng meunan tanyoe. Geutarek nyawöng tanyoe. Dari ujong gaki jak nyawöng keudeh trok u dada. Siap teugleng. Nafah ka teugaga teuk. Ka trok bak dada, ipiôh hék. Rupanya siap iék trok bak reukueng. Tiga. Game over. Hana peue neukhém maté, neupeue neukhém. Beu droeneuh maté neukhém sang mayang-mayang. Nya, neukalon. Maka rupanya watée trok keunoe nyawöng trok bak reukueng, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, lôn beuet ulée, siap meujungkak ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, geukalon bak tiang aras keudeh bak langét nyang keutujoh. Maka